Sude nasa hami tulang dohot angka hulahulamuna dison mangidohon tu Amanta na martua Debata, asa dipasupasu Tuhanta berenami dohot borunami dison, songon natuatua, Huarlata inna hombar dohot bungabunga. Hasorangan ni anak na marsada pe marsogot dohot boru na martua, donganna tong sahat tu na saur matua. Emma tutu, rajanami. Songon i ma nang tu borunami son, Ompu Debi ate. Mauliate ito, mauliate dohot tu Debata. Molo hubereng hami angka ulaonmu angka na mangihut on, mansai las do roha, jala pasupasu Tuhanta do i nang sahat tu hamuna. Dohononnami do tu borunami dison. Asa tor halumpang ma inna tong togutogu lombu. Asi ma roha ni Debata ito boru. Nang saur matua ma ho, jala sahat tu sogot togutogu ni pahompu. Di angka pasupasu nangkin manungkun tu angka partingkian ate. Asa bani pagabe inna tu gabe tabutabuan. Ari ni berenami on do gabe borunami on. Tongtong hamu di bagasan dame. Jala masipaolooloan. Sahat ma inna solu ampe ma tu bontean. Nunga sahat hami songon tu angka hulahulamuna dohot angka tulangmuna male pasupasu tu hamu. Asi ma roha ni Debata, sahat ma di hamuna panggabean dohot parhorasan. Emma tutu. Jadi naeng pe ma parmusik ate. Sianjur Mulamula inna, Sianjur Mula Tompa. Baen damang gondang mulamula, las hadomu dohot gondang sombasomba. Manang di dia pe tinggal berenami dohot borunami dison, asi roha ni Tuhanta, tongtong nasida dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Nuaeng pe amang parmusik. Naeng borhat ma hami madabidabi borunami on dohot berenami dison. Baen ma gondang na hombar tusi.